Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 7 tarík Februari 2017, mongolbaror hóbor. Añí Ruwa Azmi, Arkan Press Network Newsottú hóboror surkhi. Mongdor townshipor bordaror hañsar mazé Kinsekengor fulic ókkol asé dé ítara farar mazé góli Rohingya ókkolore beca beci dhahañti gorér. Mongdor uttore Hazibilor mazé adde Londongor mazé military teramuye miting goijjé Rohingya ókkolor loiyaré. Fattorekillar uggwá Rohingyare beca beci maradóra goijjé duizon fulice, honó kusuri sára. Mongdor townor ekkán dhoóñr fúnguri giyangor mazé WA tablet adde hátiyar gulí dóra háiye hókumotor hañsé. Rohingyare zulum goijjé dé híyanor UNSI report nelaiyé dé híyanolla Bangladecor mazé asé dé Rohingya ókkole beca beci cúkuriya goijjé. Arkan Press Network Newsottú hóboror tofsil. Mongdor townshipor Mongnipara hoó dé yíanor mazé ekkán Kinsekeng asé, ziyánore Tiuri Sekeng buliyaré hoó. Híyanor mazé asé dé fulic negasong ókkol, beci sá Mogor fuain. Ítara duty goré dé doriyar sorar mazé. Ziín doriyar mazé nebi loi endilla manúic ókkol dóra foré, ar manúic ókkolor ziín business ókkol asé, híinor hítarar duty. Ehón hítara híin goríyaré baade dinor mazé farar bútore aiyaré Rohingya ókkolore beca beci ottiyacár goré ar farar bútore góliyaré kurá añc dóri nizagói. Ar ze honó héndilla manúic zodi muúntu foijjé dé óile honókkan bazar di thiañ foicá gunáriló. Beci sá híin Mogor fuain ókkol ziín townor mazé fulicor mazé wong goijjé héndilla fuain ókkol farar maincé ziín siní baade yó honókkan action ítarar uore loi nofaré. Zendilla mone hoó héndilla zulum goré beci sá Mogor fuain híine. Giyé dé hailla Mongdor uttore Hazibil hoó dé fara yíanot adde Londongor mazé military teramuye Rohingya ókkolore dhakiyaré miting goijjé. Foila cúrur mazé mitinor mazé hoó dé 9 October baade ze mamalagan eçé óiye, híyan hone goijjé dé manúic ín zodi tuáñra sinódde óile tuáñrattú dahái diya foribó, zetodin foijjonto dahái nodó etodin foijjonto añárattú sáiko gorát táa foribó. Héçe tuáñra yó duk far, añára yó duk far. Tuáñra zetodin dahái nodó etodin añárattú sáik gora foribó dé yíanolla farar mazé góliyaré boóut dhikka manúic ókkolore zulum gora foribó, hén hoiyaré hoiyé. Yá baade tuáñra zodi modot nogoró dé óile tuáñra loi añára loiyaré kucíc gorí ítararé zodi aré dóri nofarí dé óile tuáñra beci aró duk faiba, hén hoiyaré hoiyé. Zeçé tuáñra goríba né hén hoiyaré, Rohingya ókkolottu goríyum buli hoiyaré héndilla awasó loiyé. Yá baade zeétte añára farar mazé endilla hóraf manúic ítararé tuaitó aiyí, tuáñra farattú niyoliyaré dógoi, tuáñra nodágiyó, zeçé tuáñra hóraf manúic noóde yíanolla tuáñra dáile tuáñrar uore endilla zulum ókkol óiza, ziín farattú niyoli zaibar cómot tuáñra góror mazé tuáñrar sóro saman gara eriyaré zogói, yá baade añára noiya meçi dekíle íinoré kuriyaré sai, hátiyar buli táari, kuri sai dé óile tuáñrar sóro saman faza. Ar moto tuáñra endilla internetor mazé ar maincóre zano dé ki tuáñrar sóro saman military loi giyé goi hén hoi, honó añárar military tuáñrar sóro saman nuané hén hoiyaré fanir ban diyé. Yá baade aró Rohingya ókkolore tuáñrattú honó sowal asé né hén hoiyaré fusár loi dé ottót mazé añára niyoli góli nofarir, añára honómikká ham horos gorí nofarir, háite luite ehón beci dukkót, héndilla hoiyé dé októt mazé añára mura hára zai nofarir, doriyat zai nofarir, hén hoiyaré akkuáre maiggé dé októt mazé military táke murar mazé tuáñra ittat zai nofaribá, zodi zodi óile tuáñraré guli maribó, hén hoiyaré juab diyé. Giyé dé hailla Fattorekillar mazé uggwá Rohingya familyr bútore tará góror mazé, góror family loiyaré matamati óiye ziyánolla honó hoijjá yó noó. Étunor mazé éçe farar bútore hodún ziín fulic ókkol duty goré hítara hoói fari baade góror mazé aiyaré hé góror manúic zibár nam Abu Bokkor Siddik híbaré maitti maitti adá furoinna gorí felaiyé, ziyánolla base né nobase héndilla halot ógiyé goi. Honó bisar goijjé dé noó, sirif ekkán koumi Rohingyaye héndilla hár woktót honó ham gorí nofaribó, nizor familyr mazé óde mamala iín foijjonto. Ziín hókumotor fulic lunthing ókkol asé, hítarar moksód sirif Rohingya ókkolore maron. Rohingya ókkolore mari nofaillé hítarar duty hótom noó, zetún Rohingya ókkolore mari faijjé hétunor mazé hítarar duty fura dé, héndilla halot goríyaré Rohingya ókkolor sáñte Arkanor mazé Borma gormentor fulic feda ókkole dutyre fura gorér. Mongdor townor mazé asé dé Cói Bohu Kiyang ziyán asé, híyanor mazé zibá thuor asara asé, hítar hátor mazé hodún WY tablet, híya baade uggwá fistol ar uggwá bum, aró endilla guli ókkol loiyaré dóra háiye. Ziín WA tablet dóijje híinor kimot 42,20,000. Yá baade híin kiyangor bútore faiyé sáik gorí baade. Ehón foijjonto zibá thúor asára asé hítare sáik gorédde yián zana giyé. Yá baade ítarar biznes ziín asé híin beci issá WA tabletor, yá baade ítara larair sóru saman ókkol Bangladecór mazé tablet ín bisiyaré tará kine. Héndila ottú ziín Rengunor lama séçottu WA tabletor biznes asé, héndila beci issá biznes Arkanor mazé Mog adde thúor ókkole miliyaré híinoré bajet banar hátiyaror. 9 Oktoboror lótiyaré Uttor Arkanor mazé Ruáingga ókkolóre Bormár gobormentor militari ókkole zulúm goijjé dé híin, yá baade Bangladecór mazé ze Ruáingga ókkol zulúmor cíkar boniyaré aiyaré ehón zindigi guzara gorér hítarattú UNor hás hás hodún namainda ókkolé report loiyaré ekkán sóhi UNor powerful ziyán Bangladecór mazé asé dé Ruáingga refuzi ókkole 9 Oktoboror lótiyaré Uttor Arkanor mazé Bormá gobormentor militari ókkole ar negasom fulic ókkole Ruáingga ókkolor sáñte ze zulúm ín goijjé, hás gorí maiyafuain ókkolóre attiyacár goijjé, gurafuain ókkolóre oinot furai diyé, endila jowan fuain ókkolóre guli mari mari félaiyé, buraburi ókkolóre endila lati mari mari hálot doriyat furai félaiyé. Iín beggúlunor report ókkol Bangladecór mazé zetará e zulúmor cíkar boniyaré kessú fana loibálla aiccé, héndilla kessú manúic ókkolóttu intarviu gorí UNe hálot ókkol iínoré zendilla hítara buzáiye héndilla report mutabek UNe duniyar muntu ekkán sóbut diyé Ruáingga ókkolóre 9 Oktoboror baade lótiyaré ze zulúm ín goijjé iín beggúlun sóhi faa giyé hén hoiyaré UNe report niyalai dé yíanor mazé Bangladecór mazé asé dé Ruáingga refuzi ókkole ar Ruáingga komiuniti ókkole beca beci cúkuriya ada goijjé. Zendilla hítara buzáiye ar hítarar sáte zendilla óiye yiánoré duniyar muntu pec goijjé dé yiánor mazé. Aziyar hóbor eddúr. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.